Er Óli veturinn langi hann búinn ertu búinn að ná að klára slípa liði fyrir mót? Nei, ég held að maður sé nú ekki alveg búinn að klára slípa það svona alveg 100%. Það alltaf eitthvað sem að manni finnst að hérna að þurfi að gera aðeins meira og ég held að í þjálfun sé að þannig að þú ert aldrei búinn en þetta er sá tími sem við höfum, hann langur og góður og hérna við erum búin núna síðustu dögum og vikum að vera að fá nýja leikmenn inn þannig að það líka hefur haft sitt að segja varandi svona þetta slípa til. Það virðist vera stígandi í leiknum? Já, svona ef maður kíkir á, og það gerir ég nú yfirleitt, að kíkja svona á það sem eru kallaðar undirliggjandi þættir, þar sem það sem leiði til úrslitana, úrslitin hafa kannski ekki verið svona detta með okkur ef við höfum ekki verið að segja neitt góð úrslit í vetur, sérstaklega ekki framan af en eins og við höfum spilamennskan verið að lagast, það eru svona ákveðin hluti sem að mér fannst það þyrft að laga og þeir eru konir í betra horf, við erum að skapa fleiri færi og eru svona mínu viti öllu helst eftir að heldur við vorum löngu köflum í vetur. Þú varst að bæta við tveimur nýjum leikmönnum á síðustu dögum, Brandur Olsen, hvaða strengi gefur hann þér til að spila? Brandur er prýðilega góður leikmaður sem ég þekki vel. Hann er svona sókndjarfur miðjumaður, tía eins og stundum ég kalla. Góður spinnumaður, góðan leikskilning og það er svona lítill djöfull í honum sem að kryddar leikinn. Hann er mikill keppnismaður og mikill orka sem fylgir honum. Þú komið með hóp núna og lið til að veita valsamkjum? Já, tími verið að leiða það í ljós. Við teljum að við séum alveg með prýðilegan hóp og svona bæði styrkingar og þeir sem hafa verið fyrir. Menn sem hafa verið langa tími að fá allir við og allir guðna hafa geta æft í allan vetur til dæmis og allir verið drjúgur í markaskorun. Þá komum ungistrákar inn í svona hinnendan hópnum sem hafa gefið okkur ferskleika. Þannig að ég held að bæði svona viðbætur og þeir sem hafa verið áður séu svona á réttu róli og svo þurfum við að spila þessa leiki og meina, það eru fleiri liði deildinni Valur. Ertu búin að loka hópnum nú? Aldrei, eins og þetta með hérna, að finnast maður aldrei að vera búin að ykkur, það er sama með leikmannahópa, þeim er aldrei full lokað en það er ekki fyrir en glugginn lokar 15. maí að þú getur sagt að þú hafir ekki möguleika. Var að spjalla á Rúnar Kristins áðan og skilsta Garðar Guðjónsson síðan renn út í haust, þannig að við erum svona þreifað fyrir okkur með hann.